Hello, mare kicing song joto nono hambai o phungsang jarawo ang norok nubage hanya he koktang tubi phai kyongkha norok joto ani koktang no saya tangkha nakar jabadi samani tangkha norok joto like di jadi subscribe khlai jabadi norok nang khojewo heke norok magang koktang ketal tubi phai kyongo sung norok bete bola jara makha bani bakini salanyai phikle phijika salanyai Hambai pari seng tini ni koktang ang sini dopa ni bagay si itu pujaw ka tapos ni koktang mung ka dopa sabjagya dopa hamjagya dopa yok sama manya sini dopa leto maza dopa wansale mano nabu khaya pha tai babu pro sabjag basinai hano bufuro kifil mansinai sabjag basidi thansang sidi hano narok no phaji tipra sarok dafa sabjagya sabono borom rina nangsiya kaham rong khai hamya hinlayo hamya rong khai kaham hinphiro ahasi bula o duniya ba gyan sikhai be takjagya rokba hingsa ba simena takjag basiwo corona manjage abunya thuyo dafa sabjagya ha urumuru mokol nunga hai mayung thuipuru Bono hino dofa sabjagya sabjagna naibo thansa inglaya kotor seglama yakar basidi dofa o hano mothangna phaji dofa sabjagya khaksangma manya dofa kusugo kaya hamjogna korei chini dofarok magnai hinjak bongo setilok dofa sabjagya hamjogna ringya serai mungnangja khamari manya nang thaija sakai bo thaibo sawo Osai pat kartui ulta khairiwo abu hai hingkai sade subject no sisi siniya jati dofa no tomajat gaja sini dofa ba kogmanya hingkai sakhamung boba borong no nuklaliya torjat timase lama sakjagya angkara guat ohangkar simi samungo nangya parawo simi sobo serengya phobo phorungjagya bini bumung no dofa subjagya Bono nung tumung bujo khai jati ulta si bujinai abono pati bujo khai jati bujiwo khoti resi rijaknai ingya khai lathi abo khai jati chini dophale sathana simi tangna khai chele kokhai rungbayo mama thakur song tolo tongya obondu gon song domo korea domok mang riri sikiri toniwo hai mama siri Sini dophale kasileng sempai dokhoka ase kosto nai tabo hanya khai tai khaisa koktang norong ni bagui omo tabung ni koktang ni bumu hingkai borok bodro jara taun sohoro taun bonro tongnai rok borok ni baginyo tabung ni koktang ni bumu hingka borok bodro tongo taun bondoro kogbo satiya moji tomro moro kanma chumakhe wandal bopulom Pokita borjak uying sangni kolom. Boi haibo borok dowui bo himya, sini tongui bo porichoyriya. Juta kama khai borok ni high heel, toke naime khai maduri ni dil. Kok sama ni khai minito thaisa, yapri sama khai gonta o phungsa. Mokol chosuma yakto go gori, borok no paya omris puri. Yaksi yagra pocket khonokjak, borok bodro ohani thakjak bono ni hino borok bodro bono nukhanya boi kharo kok sama bo hindi english asama ni khai elis boi haibo borok mobo munuya moji torma khai yang masingniya biri nunga sebong ni sarmena tulung khai busuk nungkhana phone kalaimanya phone subui tongo Sita kurugya khalimang tongo khanai khalma bo yaksi thak tongya betra kongsa sapta khonlangya makhang phulma bo muksada thakti makhang pajak khapani ya loti hambai jotono no khulumbai ka tang norogani okok tang no ani mungriwei kok borok kok tang nei norok subscribe khlaike norogani kok tang nei manai ang narong bagete bo koktang ketal kaham tu bi phaitongo mare kicing song khnato koktang tulung ni koktang ww bulai mani koktang
tai kebang ma pode pode no kok tang tongo headline kisari kelangan www bulai mani kok tang do bulai ma kotor www selaro kanjak bukung lulu aborok no tubui khai tong no rong na singi tong di ani o kok tang no khna ge saja ge khna tok ge tong khai no subscribe khlai jabe ji te no like ri jadi ta khoro bukhoro no na ang ko jewa hambai joto no khulungka